Tu laitakin ah i gamah i et ciangin ah mawtaw nasemte tate in ah mawtaw na mah semin, lettamate tate in ah lettama mah semin, workshopte i tate in ah workshop mah sem a, sumbawlte tate in ah sumbawl mah sem napi in, biakna lamah i et ciangin ah a lamte ta lam nawn loin, upate ta upa nawn loin, siate ta sia a sem thei ding tu laitakin ah i gamah biakna sungah haksa mahmah hi. Tua ahih manin ah mipil khat in ah bang gen hiam cih leh, innkuan sungah a lawhcingte pen a pua ah lawhcing hi. I Topa Jesu zong leitungah kum 33 bang a nuntakna zang hi napi in, tuate lakah innkuan ah hun bangzah zang hiam cih leh kum 30 zang a, a pualamah kum 3 bekbek zangin, a khe tawh gospel pai a, taiza pai lo napi in a thu in ah leitung zel hi. Bang hangah Topa Jesu in ah kum 3 bekbek na a sep pen leitung zel hiam cih leh, aman kum 30 inn sungah zang a, a inn sungah lawhcing ahih manin a pualamah lawhcing hi ci-in ah lai-at siampa khat in ah na na at hi. Tua ahih manin ah innkuan thupi a sa Topa Jesu in ah leitungah a vak lai-in a damsakte kiangah na inn ah ciah in a cih tampi tak na na om hi. Johan a lian 8 a neu 5na ah kum 38 cinapa kiangah i Topa Jesu in ah a dam ciangin, ka nung hong zui in ci lo in ah, na inn ah ciah in ci-in ah inn ah ciah dingin ah na na sawl. Marka a lian 5 a neu 19na ah hal laka dawiveipa a damsak ciangin, Topa aw, na nung hong zui ning ci-in ah ki-ap kei, sekkat kei taleh, i Topa Jesu in ah na inn ah ciah inla, nang tungah bang piang hiam cih na innkuanpihte hilh masa in ci. Johan a lian 8 a neu 11na ah a mawh laitakah kiman numeinu kiangah i Topa Jesu in, kei zong na tungah thu kong khen kei ding a, ahi zongin na inn ah ciah in ci-in ah konglak panin ah inn ah a ciah dingah a sawl i Topa Jesu in ah tampi tak na na om hi. A zenzen in tu laitakin ah Zomite kiangah Jesu hong pai hileh, hong vak hileh, upa bangzah inn ah ciah dingin hong sawl tam? Evangelist a vakvak bangzah inn ah ciah dingin hong sawl tam? Ahih kei leh panmun hau mahmah a, a pualamah a buai mahmah, lawhcing a kisa mahmah bangzah inn ah ciah dingin hong sawl tam cih engsa i lungsim sungah ngaihsut huai hi. Tua manin ah World Vision a phuankhia, leitungah World Vision a phuankhia pa in ah a innkuan pen hih dan a koih cip in ah, amah pen Pasian a ding ci-in vakvak in ah, a innkuanpihte zong settuai ngei lo, amah pen a pualamah lawhcing takin ah va vakvak a, a tanu khat in ah, ka pa in kei hong it kei ci ahih manin a tanu khat amah le amah na na kisihbawl hi. Tua a tanu sih lam a zak ciangin World Vision a phuankhia pa a inn ah hong ciah in kap kelhkelh a, bang kammal pau hiam cih leh, Topa, ken nang na sem peuh leng nang ka innkuan a vaihawm ding kong sa kha mawk ve le ci-in ah a kammal sungah tua na na ki-at hi. Tua manin ah Billy Graham in ah ama sawl evangelist-te kiangah, na vakkhiat uh ciangin na innkuan man uh na pua ding uh a, na zite man na pua ding a, tua pen na lup ciang ahi zongin, na tawlngak ciang ahi zongin tua innkuan man en tektek in ah, hih teng in kei zing vaihawm hong ngak hi ci-in ah na tel ding uh hi. Tua manin ah Billy Graham in ah a sawl evangelist-te kiangah, a tam penpen in ah kal nih val zin kei unla, na innkuanpihte uh tawh khituih muh nei zel un ci-in ah, aman a evangelist-te tua dan in ah thukhun bawlsak hi. Bang hang hiam cih leh ute naute, i Khristian nuntakna i mite sungah innkuan kisia pen tam cihtakin ah tam a, Kawl khua gei-ah a khua gen kei ni in. Nupi khat in ah lawm ngai mawk ahih manin a lawm ngaihpa tawh zan a ciah in ah, a pasal a ihmu khin pen a zangah siktukilh tang li khen in ah a pasal that zen hi. A pasal luang pen khuanawl a pai nuam ahih manin zawng zo lo in ah, a nih un ah a khe khat uak ah kai in ah a luang pen khuanawl ah pai hi. Palikte in ah a lupna panin a sisan a zuih leh a luang omna ciang a sisan na na tak zen hi. I gama thupiang khat, papi khat in ah a zi a tate dawtlum mawk ahih manin a innkuan uh ah a ot ngeingai ciangin ah a vengpapi nih in ah telin, tua le tua a inntekpa tawh a vengpapi nih tawh a om laitakin palikte tung lianin ah tayakhan dingin ah tua pasal teng thum thong ah kikoih hi. Thu sisit ta leh a zi a ta a that pen kua hiam cih kithei lo ahih manin palikte in ah sit zo lo a, tua dan ah a koih pen Suangsanga sia Thang Min Lian, Sia Lo Lam a kicipa, Suangsang a om hi thiahkim lai Topa'n hopih a, paisuk in, thong ah va pai inla palikte kiangah va gen in. Tua lai-ah nupi le a tate a that pen tayakhan dingin ah palikte in thum man a, kua pen hiam cih keiman kong gen ding a, thong ah va gen in ci a, Sia Thang Min Lian Topa'n sawl mawk ahi. Tua le Sia Thang Min Lian zong Suangsang panin ah pai in ah palikte kiangah va bang a, palikte aw, kei pen ka khua tua lai hi a, Topa'n tua danin ah hong sawl hi a cih leh, palikte in ah a mi na mu ngei hiam? Mu ngei keng. Ka matte thum uh na thei hiam? Thei keng. Ahi zongin na ngai unla, a thong sungah i lut ciangin a vekpi un ah na tukhawm ding a, tua a tukhawmte lakah a laizanga pa pen a that hi ding a, a khem picin ah tua bangin ah meima pawn om ding a, a sam tua ci ding a, a vekpi in ah thong a lut man ah palikte kiangah gen sitset. Palikte aw, tua ka gen dan lianin nong san zo leh Topa'n hong hilh hi a cih teh, va pai in ah palikte tawh a va pai uh leh a gen dan lianin ah na na om mawk ahih manin, tua a thatpa pen a sinu i pasal na hi ta sin hi. Kei ka gospel paina khatah ka tuah pen bang hiam cih leh, ka zintutnate in ah ta nih nei a, a zi le a tate gel tawh a nu tawh biakinn ah kikhawmin, kikhop tuahte ka ciah uh leh inntekpa'n zi khat na na ciahpih mawk hi. Gospel-te la lut thei lo, innteknu la lut thei lo, inntekpi la lut thei lo. Ka vekpi un ah kawmvang pan en in ah, lutkhuah nang a om lo ka hih manun, tua zan pen biakinn ah zan puan kawmin ah ka giak uh hi. A nu tawh a zi a tate tawh giakin zingsang ciangin ah ka van teng uh pastor pa in ippi tawh va la a, biakinn sungah hong sungsukin second hand teng ka bang ngeingai. Kikhop kalin zino khat na na ciahpih hi zawzen hi. Tua ka gen khempeuh pen lawkite sunga piang hi lo hi. Tapidawte sunga piang hi. A inn mai-ah signboard kisuang hi. A pawlpi min kisuang hi. Tua ahih manin ute naute, tu zanin Sawltak a lian 16 a neu 31na ah thong kongcingpa kiangah Peter te in ah, nang na up leh nang le na innkuanpihte gupna ngah ding hi ci napi-in, Zomi papi tampi tak, Zomi nupi tampi tak en um lua kisa-in panmun bang hau mahmah na piangin bang hang innkuanpihte kikhahsuah hiam? I inn ah tu zanin kiciah kik ta hen. Bang hang hiam cih leh, Piancil a lian 19 a neu 23na ah Sodom le Gomorrah khua a kat laitakin naupangte suakta tuan lo ahi. Ahi hangin Jonah a lian 3 a neu 10na ah Nineveh khuapi a kisik a, tua dan panin a suah ciangin, a suahtak ciangin ah naupangte zong suakta mawk hi. Tua leh tu zanin ah innkuan nih hong gen ning. Lai Siangtho sungah innkuan nih etteh theih ding na om pen, khatna ah Samuel masa a lian 4 a neu 11na ah siampi Eli innkuan hi. A pa pen minthang mahmah, a pa pen vangnei mahmah, a pa pen siampi hi, a pa pen inn pualamah vangnei hi. Ahi hang a tate khah hi. Ute naute, ei mite pen panmun hau mahmah in, minam kipawlna, khua kipawlna, beh kipawlna ah, i pawlpi sung bekbek ah zong kawmati khempeuh ah pa nuam lai. Sia Do Khup Pau a secretary bekbek mun sagih a nei. A zawhna ciangah panmun ding nei lote bangin han kawmati bek kang paisak un ci sese. Han kawmati nangawn a pa kei, a okatha tawh, a secretary tawh, a president tawh. Ahi hang inn pualamah bangzah takin vang na nei hang, siampi Eli bangin na tate na khahsuah hiam? Hih lai-a thugenna a vakvakpa, a tate, mi tu mi tate piangthaksak a, khitui taksak ahih leh ama tate a khitui a tak nai hiam? Ahih kei leh ei mi a siansuahsuahte in ah i tate a kisiansuah nai hiam? I pasal a kisiansuah nai hiam? Tulai in ah i kam ah khami tam semsem hang a, kha nasem tam semsem hang a, zong khami pen mah ei. Khatkhatte bang khami lua kiza, a pasal bang zu kam nam le a dawi a kau dan a ngaihsun lian in ah a lup ding ciang a Jesu min tawh dai ka kai hi ci vial in. Pasalte tawh kikal khong dai kai in a zan thapai a kai zo lah hi lo. Khatkhatte singlamteh phut a vak kawikawi in Sia Thawn in ah i mite singlamteh phuh zia, nupi khat bang a manta khang thei lo ahih ciang a manta phung a singlamteh phut ci ta. Mi aw za dan a i nei ahi. A veknu'n zong heng ahih ciang a kei zong ka vok khang thei kei ci-in a vok gawl gei a singlamteh phut in. I huang a singlamteh a san a vom a kang. Hih lam pan khanin hong pai, hih lam ngasa. Jesu sisan etsakna tembaw si a san. Tua dan hi leh na biakinn uh bel dawi in lau het lo ding. Sal lo mawk hi ve. Gualzawhna lahna dan dialkang khat sia ci keng, sia ci keng. Tua zahtakin ah a pualam a buai i hih leh Siampi Eli bangin i tate i khahsuah hiam? Mi ta uih teng siansuah thei ei leh ei tate adingin khatvei beek i khitui a luang nai hiam? Kha Siangtho in mimal kim hong hopih ta hen. Amen. Na tate adingin khatvei beek na zan hak ngei hiam? Na tate ading ngaihsutna tawh khatvei beek an na tang ngei hiam? Innkuan ngaihsutna tawh khatvei beek khaici i vawh ngei hiam? Kei le kei hong kihuan khan ning. Kei pen i kam ah Pasian hehpihna tawh sukzin tozin buai peuhmah in ah kha khat zong om ngei lo. Ka tate pen Sia Thawng No kikhopna pawlpi ah lumuhzi pai ah kikhawmkhawm in, kei a pa ciang pen mi tu mi ta teng lamsak kapsak, manzaih, Facebook ah lawn. Tua tawh kei a pa lungkim mahmah. Ahi hang ka tate pen khatvei beek khut na beng lo. Khatvei beek a khitui na luang lo. Khatvei beek na lam lo. Tua pen ken ahi ding mah sa sa kha in ah, inn ka om sunsun ciangah ka innkuan mawh bang kikhawm ngengngat in, akdil kah bangah tukhawm ngeingai in, a huam thunget sungah mang nei zel. Kei a pa mahmah zong tua ci zel. Ni khat ni teh khuadam ah ka pai khat in ah ka tapa kiangah, na pa nasepna khatvei beek hong en dih aw lawm ci-in ah tonpih. Tua le khuadam ka tun uh ciangin nitak a praise and worship a pai teh mi teng diang ziahziah. Kei tapa ka et phei leh keyboard tumpa kiangah a khut beng bel hi sam in, miksi om leh zong si kei inteh. Na khe niangniang ahi ve. Tua ka muh ciangin zan tapa ihmu nawn lo hi. Topa, ka tate mawh kei, kei a mawh hi. Bang hangah kei tu tan vei mi tu mi ta teng piangthak a, a kap a, a hangah bang hangah kei tapan khut beng nai lo hiam? A mawhpa in keimah hi, ka lap lai ding hiam ci-in ah zan tapa in ah ihmu lo hi. Inn ka tun ciangin ka si kiangah, lawm aw, tutungin tel mahmah mawk ing e. Bang le bang le i tate sangin i it zawk ka om hiam? I tate sangin ah i khual zawk ding a om hiam? Na kizawh leh kei speaker ka hih hangin i tate khensatna pia thei keng. Tua ahih manin i tate adingin Pasian hong piaksa i neihsa khempeuh lakah a gil penpen khat khaici in tuh ni ka na ci. Ka innkuanpih nu kizo ahih manin no teng mah in khut thum nong piak uh cianga ka na suah tantan. Kawlzang ah inn mun khat pi 40, pi 70. Tulaitak zuak leng teng 700 pauh zi hi. Tua lai-in ah zong mawtaw khat zo hi. Tun zong zuak leng mawtaw khat zo khan. Ka nu panah khitui tak kelhkelh in, Topa, ka tate uh khitui tak kelhkelh a na mai-ah a khukdin nading, khua-ulsa kai-ah nangmah a phat nading nong piaksa ka neihsate lak uah ka it penpen uh khaici nong tuh nung ci-in ah khitui tawh khaici in ah ka na tuh uh a, tua khit tun kum 4 phata in ka tate a gol pen mah a neu pen dong Topa khe bungah khitui tak kelhkelh Topa in hong musak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuzanin ei pen a pualamah a lawhcingte hi hang. Pawlpi sungah kizen mahmah, a phui a si khatah i min dawk mahmah, ahi hang i innkuanpihte i khahsuah gige leh Siampi Eli innkuan suak ding hi. Tua ahih manin tuzanin i innkuan ah ciah kik a, innkuan zingvai a hawm thei i suahna Kha Siangtho in ah mimal kim hong hopih ta hen. A nihna innkuan pen kua hiam cih leh, Piancil a lian 6 a neu 9 le 10, Noah te innkuan hi. A Lai Siangtho sung mahmah na sim le uh cin, Noah pen thusuak khat nei mawk ahih manin, mi a tawh a kibang lo gamtatna khat hong pankhia ahih manin, a khuapihte un ah haisa hi. Noah mihaipa ci-in ah tawk in ah zahpih. Ahi hang Noah pen a khuapihte muhna hai ta leh, aman tuicin tun ciangin a innkuanpih teng gum zo hi. Tua ahih manin mi pawlkhat pen pawlpi sungah zong kizang thei khol lo, minam lakah zong kizang thei khol lo, a poi a si khat peuhpeuh ah zong tavuan piak ding lemtak hi leh innkuan sung tavuan a zo mahmah Noah innkuan a bang pawlkhat om ahi. Tua ahih manin tuzanin Siampi Eli innkuan le Noah innkuan na na ngaihsut lecin, nang teel ding hi leh koi na teel zaw ding hiam? Inn puah hun bangzah vei zang a, inn sungah bangzah vei zang i hiam? Ute naute, i innkuan min zingvai hong hawmsak thei lo hi. I beh vai bel ei si leng a dang khat in vai na hawm thei hi. I pawlpi vai zong ei bei leng a dang khat in vai na hawm thei hi. Ahi hang na innkuan vai pen nang si lecin a dang khat a sa thu lut thei lo hi. Tua ahih manin tuzanin innkuan bup pianthakna crusade neu et kha het kei ni. Amen. Amen. Bang hang hiam cih leh tu laitak pen kisit hun hi, zon hun hi, khaici tuh hun hi. Hih thum hong gen lai ning. Khatna ah kisit phat mahmah hun hi. Tuma kum 100 lai in ah William Booth in ah, Salvation Army a phuankhia pa William Booth in tuma kum 100 lai in ah kamsanna na na nei a, tua kamsanna bang gen hiam cih leh, hun nunung ciangin kikhelna a om lo pianthakna, kisikkikna a om lo pianthakna pen lang mahmah ding a, tua pen hun nunung hi ding hi, ci. Tuma kum 100 lai-ah a gen hi. Man na sa uh hiam? 1915 lai-ah sangmangte tungtawna piangthakte pen a zu nek nop loh manin a u a nau tawh na kitat uh hi. 1970 Sia Hau Lian Khamte a kipan tua lai-ah a piangthak teng pen a uanthan khawl, a letama khawl, pasita khawng na na sem uh hi. Tua kum 2000 khita teng ahi ve a nawngkai. A piangthak lo la om lo, a kikhel la om lo, mawhna phual nusia nuam la om lo. Gen leng la Mangkangte sang dang nal zaw. Tua taktak hi i gam a piahtana. Kha Siangtho in hong lawngkim ta hen. Amen. Amen. Ngaihsun o, kum 2000 khit piahtana. Nidang a pen a piangthakte a zahkai pen hi ta leh lingtaltal a kap kelhkelh a teci pang ding kituh hi. Tulai a piangthakte teci pang nuam om nawn lo. A thak lo la om lo. Nidang a kam tuam deihte pen biakinn ah a ngah mateng zan a ka thu ngenin a ngah ciang a teci pangin kap sin ahi. Tulai pen maihtawi khempeuh in sa lanlang a zong a limlimin i suah phet a kam tuam ngahsa ready made tawh a kisuak hiam a ci kai. Sia Thawn in ah nidang a te pen saih khol lo napi in sit mahmah ci. Mansa bilbel a lam la saih lo. Kha kibawl leh a suahtak dan dan a lam in kiping a pei mang ahih ciangin a gei a te ha bang tumtan zawzen. A yang a a suahtakna pen sitkhia lo mahmah. Tulai-a pen i lam ziahziah hang a kituantan a kitumtan cih bang om lo. I mun takah se de se che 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 he che che pi ke hai hai tawh. Oh, se de che che. I khamtung lam bang paden pauh gei-a om ten paden pauh mana tawna en en lai. Se de se de che che. Oh, hallelujah, se de se de se de. Hello, thu ngen ung e. Oh, se de se de che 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 che. Che che che. Den ka man te kong pai na ke di maw. Che de che che che. Nidanga A lim a kilam cianga kaikhua a val nop le val hen a kici ai. A yang tua khat lawnate tun kimu nawn lo. I lam hanga a kituan kha la om lo. Khatkhatte banga kha la sak kawma phone message khak thei lai ai. A kha la paipai khat tawh kiho thei. Tuate a yong zong deih gawh bilbil kai. Khat lawhna om kei kici dan hi a si thia. Amen. Amen. Kisithuai ai ve. Tua mana Lalnunsang in a bang gen hiam cileh, ka pianthak ciangin ka mai-ah nungak thum thungen dingin a ong pai a, thu ka ngetsak le tukin a kamtuam ngah a, a yang a kamtuam pen Kha Siangtho pan hi loin dawimangpa kiang pan ahi lam Topan hong lak hi ci. Zomite kamtuam pau lakah a sit bangzah i om tam maw? Tua hi ei, ute naute. Na tate lamtah ci-in ngaihmuang kha kei in. Nidanga khat lawhna pen a lemzawk bilbelna khatah i late pen a hona lam theih nam hi loin, en ven ka tenna gam nuam khawng kici diaidiai in, a lawpte pen an hawi dana hong phul leuhleuh in a, tua teng kilim kilam in, a tu lai-a leuleute ciang pen tua dan hi loin, a mai-ah te mahmah in a lam dan hong hilh. En, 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 en. One, two, three, four. Ci mawk. A Pasian phat ding nangawn one, two, three, four. Suang lik ding lai sawsel. A singzawng ding hi leng bel kha nih thum ci dei in. Pasian phat ding one, two, three, four ci mawk. A la, a la limlim pen lam, lam, lam hi pah phot ai cianga. Satan gual lel in tai ta ci mawk ai cianga na tai kei leng kiphutuk ding ve. Tua hi cianga pianthak man hi lo. Gei-ate dandana pai kul hi mawk ai. Gei-ate dandana pai kul. Pawlkhat in a media ten tua teng na zaih khat lawhna ci sa la. Tua hi cianga ka gen bel i gam lama AG te, AG kai te, AG hong gen ziau le. AG te bang pen i saimawh ta kha tha bek ci pong in. A yang a mite bia tha khong. Zu hang tha khong. A saimawh ta kha tha hi mawk ai. A dahhuai tampi tak om e ute naute. A veng ua mawtaw khat pen a tungah salan kuse tit kici ai cianga a neite la nitak ciah kai nei nai. Ka vengte na ciang nuih genin thei kha ngei i vekte mawtaw bel zingsang lam salan, sunte galan, nitakte Satan. Ei zong tua bang phialphial hi mawk ei ve. Pulpit tung leng salan. A yangah op dei ngah leng Satan. Kua kido le full. Zomi nam nite full mahmah. Tua ahih manin ute naute tu zanin kisit hun hi. Amen. Amen. Na tate sit in aw, ngaihmuang ken aw. Tu laitak pen a tu le a sit i gamah tam mahmah. Online ah ka genna za khan uh teh. Tahan ah Khantat ah a kikap khit phetin Munlai lamah ka va vak to leh papi khat in ah ka banah hong man lianin, Sia aw, hong pai dih in. Tua kikap sunga ka huangah thautang hong tu bekbek ka khol pen hih zah mu zen ing ci-in ah buangnai khat tawh gak in ah a hawm vive hong lak hi. Na lau hia ka cih leh lau dan bel soisei lo. Tua leh na lungsim sungah bang om hiam ka cih leh aman hong genna ah hih zah a thau hong gin ciangin ka lungtangah thudang khat zong om kei in. Si leng vantung gam ka tungtang am tua bek om ci. Nang piangthak lo maw ka cih leh a pianthak bel a no gen bang lanlanin thei keng in. Upa bel kum 10 val sem ci. Ka bil tektek ah hong gen hi. A pianthak bel no gen bang lanlanin thei keng, a yang upa pen kum 10 val sem ing ci napi-in thau a gin teh si leng vantung gam ka tung diam ci maw. Tua ahih manin tu zanin kisit hun hi, innkuan in kisit hun hi. Amen. Amen. Nung in ah Zangkong ah Sia Suan Pau, Sia Mah Sangpuite pawlpi ah ei mi a sudaw lom tangteng tawh khulseih bawl dingin ah hong sam in ah Kawlpi panin ah vanleng tawh ka va len leh Minute 15 ka len khit uh teh ka vanleng uh pen a ging a man lo lah hi lo. Ahi hanga a sunga tuang khempeuh ka bil uh nat cih taka na mawk ahi. A lamdang dan. A nat dan pen ka gei-ah numei khat bangin tua sang na zaw le sih ngap ing ci. Taka ka bil uh hum na luai. I Kawlgam vanleng zong hehnep dan uh, chuchin tang khat te kong hawm. A tette si dan ai zat ai tam thei lo. A tua zah taka vanleng kisia pen chuchin tang khat te kong hawm. Nu aw pa aw, gamdang vanleng dana keleng zong luang man ci om khol lo dinga, bye bye hi lel mawk ding. Vanlai-a i om hanga a kikia thei lo mahmah hi mawk ahih cianga. Tua laitakah ka lungtangah bang om hiam cihleh, a cimawh lungsim le pumpi si ding a lum zongin lungnuam takin kei ka si ding hi, tua manpha sisana. Amen. Amen. Tua ahih manin ute naute, na innkuan tuzanin ah khatvei ciah kik dih. Khatvei innkuan ah ciah kik ni, kisithu ni cih hong gen ing. Jeremiah 29, a neu 13na ah, zon hun hi, zon hun hi. Pasian pen nai om mahmah napi in, na thu hoih taka na zon kei leh kimu zo lo hi. Ahi hanga hoih taka a zong ta dinga Topa nai om hi. Amen. Kikhawm khempeuh Topa a kimu hi zenzen lo hi. Biakinn sungah tung khempeuh Kha Siangtho tawh kisukha hi zenzen lo hi. Ken i gamlamah khulsei ka bawlte pulpit pan mi en en kai ve. Khatkhatte in khawlsa kai lianga Topa a zon mah banga, khatkhatte in pen tuih hi thiat in, mi lamlamte le lawi mi en bang hi thiat in, khatkhatte hoh paden pauh gei suai zaw lai. Ei lamlam hanga lawmte in paden pauh gei pana biakinn huan khangate vokpi an ne khawng na en hi thiat. Tawi 40 phan teh sa khawng na seh sasa bia le. Nung nipi sam thau zaw hi. Lawmte, biakinn huan khangate vok tawh na buai mahmah mawk hi. Biakinn tung khempeuh Topa a zong hi zenzen lo hi. Kei bang ka punote khat sing semsem in a lungsim a kibik tuat bekbek om ci mawk hi. A sing kibik bekbek om ahih cianga nipi ni zingzang khat lawmte in amah chairman a sawl. Ke, chairman hong sem aw ci le ding takpi. Khai le i vekpi in a ding to in a kipat nadingin a kibik 360. Tua khat lawhna na sia ngel ve. Kipat nadinga kibik 360 a kisa. Biakinn sung a om khempeuh Topa tawh kimu lo hi. A zongten Topa mu hi. Amen. Siapa Sia Thawn tawh kum 2000 lai in a Sakol Lam Tuiphum ka va lut uh leh khanlawhna lam uh mel lo. Ko lah kitaksa veisak mahmah in sikan khawng tho ziahziah. Zingsang biakinn pai lo om lo ding. A nong kivakvak khang khanlawhna om kei leh nuam lo. Tua le zingsang khat biakinn pai, nih veina pai, thum veina pai, ni nga ni dong zingsang sima biakinn ka pai leh a Sia Thawn upa biakinn pai nuam lo lum zeza den ke. Kei zong a lungduai lo pawl ka hih cianga u zaw nau zaw ci om lo kawk pah. Nang bang vai ang zui. A lum dih le an ne bek ding ang zui maw. Ba biakinn pai lo ka cih leh amah kei sang na lungduai zaw in a, Sia Mung hong tua ci hopih gaga lo ding ahi ve. Ei teng lakah a upe nei ca khanlawhna tun lo ding lau a Topa aw kingai hi ci. Lawmpan Topa aw pen thopuan nuai a na ngai. Na za hia ka cih leh za keng ci. Um mah in. Topa pen thopuan nuai khawngah lem sapsap ang hopih pa hi lo. A zongte a mu pa. Hei! Amen. Tua ahih manin na zon kei leh mu lo ding na hi. Zon ngai Pasian. Amen. A tawpna ah khaici tuh hun hi. Late 126 tang 5na ah khai a tuhte in at ding ci. I tate adingin khatvei beek i khitui mal a tang ngei tam? I pasal adingin khatvei beek khitui mal a tang ngei tam? Nupi pawlkhat pen a pasal adingah khitui tak loin a thuhilh bel hat peuhmah hi. Hong ciah ciang bangah kongkhak kiangah na pang zawzen in. Whiteboard pa lo a tentan piang. lup ciangah zong thopuan nuai a tentan pia leuleu. Tua dante pawl pen na en leu cin na pasalte uh pen a zi hi napi uh cin na ihmut khit ciangah hong lup ding ut ahi. Bang hang? Amau thuhilh tamza lua. Amau deih pen thuhilh hi lo. Na it leh na khitui luang ding. Thu ngetsak ding. Na tate thu ngetsak ding. An tanpih ding. Khaici tuhsak ding. Amen. Nung in ah Delhi ka va pai in, bang hang a va pai kha ka hiam cih leh, ei mite ulian mahmah khat na om in, hiah Manipur lam pan a wantan teng hi in ah hong sam pen. Tua ulian mahmah pa pen state khat sungah wantan khempeuh bang a deihdeih ah a piangsak thei heng khat ci. Tua leh a zi le a tate Canada ah koih ahih manin, a zi a tate tawh kum 10 a kikhen ciangin amah vokkuang phung na tung hi. Tua pen a zi na theih ciangin ah Canada panin ah hong ciah vingvengin a pawlpite kiangah, ka pasal a dingin Canada pana ka lei ka suai hi ka tuh ding hi. Sia Thang Lam hong sam ding, kem bawl ding, ka pasal ngaihsutna tawh kong tuh ding. A zenzen in na sap kei ding uh leh a sam ding refugee pawlpi khat peuhpeuh ah ka pia ding hi a cih teh, i sam ding hi ci-in ah tua suai hi khaici kituh tawh hong sam uh hi. Kem man ciangin a lawmpa pen ka kiangah hong pai in ah thu ka ngetsak ciangin kikhuk velvel in ah ling keuhkeuh in ah Topa mai-ah kizan, kitamzan mang. A zi in ah bang gen hiam cih leh, sia aw, na kiangah kong pai ding pen kong sawl hi vet lo ahi maw, ama thu a hong pai ahi ci, teci hong pang ngaungau. Khai a tuhten a ding hi. Amen. Tua ahih manin tu laitakah leitungah thuthang mahmah nih kigen, tua tawh ka thu hong khup leng. Khat pen bang hiam cih leh, Israel-te i Prime Minister pa, a wanzichoh pa, tua pa in ah wanzichoh a ngah laitakin Bishop Zakka in ah olive thau nilh hi ci. Tua olive thau a nilh laitakin a kam panin ah kamsanna phul ziahziah ci bang. Tua kamsanna bang gen hiam cih leh, nang Benjamin pen Israel ta dingin tangthu tawpna na hi ding a, Prime Minister a tawpna pen na hi ding a, nang nungah Israel-te tangthu om nawn lo ding hi ci-in ah tua Bishop Zakka in ah a kam panin ah kamsanna pulak ci. Tua manin ah tampi takin ah i hun pen a cing hi ta ding hiam ci-in ah ngaihsutna a nei mi om hi. A nihna ah American-te kumpipa Donald Trump 2024 November kha in ah kumpi a ngah hi a, ahi hangin ah July 14 ni in ah America gam a Pastor Jack Hipp a kicipa in kamsanna na na nei hi. Tua kamsanna bang gen hiam cih leh, Siampi a lian 14 a neu 14na ah, a mite le Pasian kikalah palai a sem ding pa pen a taklam bil, a taklam khutpi le a taklam khepi ah sisan tawmta bang ding a, a ci. Tua Siampi a lian 14:14na pen Donald Trump tungah hong tung ding hi ci-in ah July 14, 2024 in ah Pastor Jack Hipp in ah kamsanna pia hi. Tua pen i zaksa mah bangin vote zong dingin ah thu a gen laitakin thau tawh kikap in ah a taklam bil kha. Tua leh a khut tawh len ahih manin a khutpi a bang hi. State pan a tuahsuk ciangin a khedap khat kia ahih manin, ka khedap ci-in ah a khedap la-in a khut sisan bang tawh khedap a bulh leh a taklam khepi ah zong a sisan bang hi ci. July 14 ni a Pastor Jack Hipp i kamsanna pen tangtung hi ci-in ah na na gen uh a, Eden Church in ah bang kamsanna na piaksak hiam cih leh, Donald Trump pen America ta dingin a nunung pen pengkul hi ding a, tua patauh kohna pengkul ah a ciah nuam teng Topa sungah ciah khuan om lai ding hi ci-in ah gen hi. Tu laitakin ah i gamah khangno kha sungah a ettih mahmah Lamzang khangnote om hi. Nungkum in va pai ing, tukum va pai ing. Amau kamsanna ah bang hiam cih leh, a nunung pen pengkul cih kamsanna hi a, tua mah tawh amau committee kiphuah in na tampi tak sem uh hi. Tua ahih manin tu laitak na nuntakna, na innkuan sangin ah thupi zaw na sak a om hiam? Zomite in inn le lo ci hang, nek le dawn, silh le ten, inn thupi sa hang. Ahi hang en un, Sezih panin ah Pidawta kikal vut le vai suak hi. Inn le lo pen bei thei hi. Maimang thei hi. Inn le lo i cih hang gal tung le inn ngak ngam om tuan lo hi a. A kitai hi lel hi. A thupi penpen inn hi kei, gupkhiatna hi. Amen. Amen. Tua ahih manin tu zanin nang sih khamuanna na nei hiam? Na pasal in a nei hiam? Na taten a nei hiam? Tua sangin thupi zaw na sak leitungah a om hiam? Na innkuan sung thu ding vai na hawm kei leh kuamah a sa thu in hong lut thei lo. Khatvei hong gen phapha ning. I pawlpi bel nang om kei lecin a sa thu lut thei hi. I beh vai zong nang om kei lecin a sa thu lut thei hi. I nam vaite zong tua dan mah hi. A yang na innkuanah a sa thu om lo hi. Na tanute a sa thu ding om thei lo. Na pasal a sa thu ding om lo hi. Na zi a sa thu ding om thei lo. Tua ahih manin na innkuan thu ding na vaihawm hiam? Nang si taktak ding hi teh, Hezekiah tungah message hi. Si ngelngel lel ding hiam? Ahi hang innkuan thu i vaihawm hi. Ka siate khat un ah Laibung khualui ka pai leh, pite kum 80 khat in, siate, Jesu hong pai ding na cih cu ka neu lai hi. Tua le ka siapa un, pi nang kum bangzah pha? Kum 80. E maw pi, Jesu hong pai lo hang nang pai hak kei ni teh, ka cih leng tel bilbel ci. Mansa mahmah hi. Gal i tai hang kisi thei hi. Thau lau a taite thau tawh si thei hi. Kaplei veng pana thau lau a tai, Khamtung pan thau mah tawh si in ah Kaplei veng mah a luang tung hi. Kawlkulh pana thau a lau Mizote nupa nih, Mizo tai to a, Lamzang khua sungah mawtaw kibungin a nupa in si in ah Kawlkulh mah tung kik hi. Gal i tai hang kisi thei veve. Tua manin sih khamuanna na nei nai hiam? Na innkuan a ding zingvai na hawm nuam hiam? Topan ei teng hun pha hong pia hi. Amen. Amen. Nidangah misi dingte khawng pen zusa khasan thei khol lai ve. A uanau teng kiang khawngah report na pia khol lai ve. Cikpi khawng na ma hamham in ah. A yangah tulai-ah misi dingte pen zusa vasan zong thei man lo. A vak kim lai, a luang teng 30 thum tawh kitan hi ta hi. Tua ahih manin na zingvai na hawm kei leh zekai lo ta ding hi. Ute naute, i vekpi in ah khatvei misi khawm ding hiam? Dai takin ah na tutna na na misi ding. Innkuan kimin a om zong om ni, a om kha lo zong om ni. Ahi zongin tuzanin na zak message khatvei lungngai dih in. Leitungah nang a dingin bang manpha pen hiam? Na buaipih penpen bang hiam? Inn pualamah na hun bangzah na zang hiam? Inn sungah na hun bangzah na zang hiam? Ahih kei leh sih khamuanna na nei hiam? Na neih kei leh ki-ip hun hi nawn lo hi.